Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Okay. Guys. Lelo uthenga upita kwa DVB. DVB. Guys, unechunga muti chitisano manya ife tukuchitano manyazi. Ife omwe tinakuvoterani ife tukuchitano manyazi. Nechungamo. Chifukwa zinthu zomwe timayembekezera zina zikuchitika tikuthokoza fuelo uyu tamuona ya feteleza ya zikutheka ndithu pang'ono kumbali imeneyo. Kumbali anjala ya mukuyesesa kuti mugonjese. Koma voti yathu sitinavotere mbali yokhayo yogonjesa njala. Ife voti yathu so timavotera ukuku anthu awawawa. Wasatibisa MCP. Anthu amene wakunechungamo ife tikamadusana nawo ndizomwe atichita. Saname mtima wathu ukumawawa nkupweteka kwambiri. Ukumapweteka. Nde ifeyo tikumachita manyazi. Chifukwa voti jati inali yathu. Povota ife timavotera zimezi kuti anthu amene wati sufuna tufuna titaona muti kukwaya uko tizikapasira msima pawino. Osati waya wake wa nyumba kuti ma house arrest. Ayi kukwenikweniko kumaula kwa akakumva kupweteka. Ngati mmene akumvera ena kupweteka. Ndendu udabwa mpaka pano kulizi nkhani yathu yayikulu ife ya vice president uja. Nkhani ya chilima chaimecha ife mtima wathu umati wawo tikamaona agalo amecha umadusana ku parliament kuja kumene kuchako nkumakamba nkhani ngati kuti ife nsanami ziumatipweteka. Nkumasusa kumene kuja ngati yo ali mboma apanga zolondola. Ife sanami ziumatipweteka. Maona? Ndiye nkumabweraso nkhani munthu. Munthu president okutichitisaso manyazi kwina ndi ukuku. Munthu president weni waziko. Kumakaba agalu. Agalu eniwa tamia ja amagulisa mashevadi abwino. Tamia ja amagulisa mashevadi abwino. Osapita kwa tamia ja kukagula bwanja agalu. Ndema iko yena azimva jani zimezo. Azimva jani kuti munthu president wa bagalu. Maiko yena kuma ndaziti jani. Nde mukuyembekezaso kuti 2030 tizakuvotereni ngati mukuba agalu eniwo. Agalu eniwo, agalu utu eniwa. Chabwino agalu ndi odula. Koma tamia ja omwe woto mitundu omwe. Tamia ja ukwama amagulisa. Mashevadi omwe ofana naso abwino achi. Mamoto mopita mu pantengo ochipa so amagulisa pantengo ochipa. Koma mube kuzoweza ulele basi. Nde ino DVB mukungomwasi anthu amene wawo. Mukamanga munthu oti otumidwa. Munthu yo ndi wa Yesu Bwana mukumanga munthu wa Yesu Bwana. Yesu Bwana apanga ichi Yesu Bwana mukumanga amene wantchito mamumanga bwana. Fuwa Bwana ndi omwe wantchito waulwa kuti wapanga ndi Bwana. Nde mukungonsilira Bwana yosamanga. Ife tufuna anthu amene list imene yonse tizikayipasa nsima pa window. Siti kuifuna siti kuione ukondwa. Unachunga. Tibwereso nkhani ya jani anyamatazi kwanjeji. Anyamatazi kwanje amene jamene amatumbwira mucha munthu wamwe wali mpa unyoko makumatumbu. Pano awali kunja atuluka. Ndi nzimayi sasamba uja pano. DVB tisaname. Inende saname. Ife tungati simuzwa tinalibe ufulu oyankhula chonchi. Tinalibe tikangoyankhula kuko timakalowa. Ndife tufuna iwo akala alibe ufulu oyankhula. Oziyankhulira akala alibe akalowe nawonso. Tione kuti akamve upwete kuti kume kuchoma pweteka bwanji. Kume kuchakwa akamve kuti kumapweteka bwanji. Nde azingobwera papo bumayankhula ine ndikamama kameka chaka. Kodi kamama kameka cho mukasilanji kamama kameka kasasamba kaje mukasilanji. Muti pyesa ntima soba. Apa muife ya DVB muti chitisa manyazi. Fuka voti jatina vota ndife nde muti chitisa manyazi. Fuka papa tikuchita manyazi ndife. Maona? Zomwe timavotera, timafuna amene wankhani yakuchikangawa ija ibwere poyera mwachangu ndipo ndiyomwe tikuyidikira. Zanjala zili apo mukulongosole tukuziwa. Ndipo big up system yanu ilipo kwambiri.
100%. Koma nkhani kodi nkhani mukuisungira chani? Mukuisungira chani nkhani? Ifetu anthu amene wawa nkumaende endaso akuti kwatuma kupita kunja kubwera kukanidwaso kumene kucha. Koma kunecho ngamuka. Tienti zinthu atipipi tienti anthu amene watakapo nyenuko kwa Malawi amve kukoma. Ifetu pano pasiti kumva kukoma kweni chifukwa anthu amene mukwasungabe. Siti kumva kukoma kweni. Ifetu kufuna anthu amene wawa tizikapasira kumaula kwa nsima pa window. Tikamaitana dzina lija Lazarus chakwera ubwere uzatenge sima yako. Ndizomwe tikufuna. Ndizomwe tikufuna zimene. Lazarus chakwera bwera uzatenge sima yako. Jessica bwera uzatenge sima yako. Chitola Banda bwera uzatenge sima yako. Ndizomwe tikufuna ife. Achina ndani ena kwina kunditu kwani. Anthu amene tikufuna amene wawo akalowe. Saname. Mona chifukwa zomwe apa ndi aonjezaso. Agalu. Maiko akunjazi ti president wopuma wa ku Malawi anaba agalu. Pamene Tamia Ja akugulisa agalu. Tamia Ja amagulisa agalu. Abwino mashepadi abwino aja. Mamoti mugula amene aja mumuuze Tamia agalu amandisangalasa. Ulinda agalu angati. Ndipasa agalu na ndikugule. Basi usikanakhala simple. Ndama zomwe munabazi koma sizinakwana. Apa ndemwe aoneseratu kuti ino ndi makape ayi musipi makape eni. Makape woteratu. Kukaba agalu. Tamia Ja unali kuti wosalota kuti anthu akufuna agalu abwereke. Chabwino mukanabwereka Tamia Ja akanakupasani agalu Tamia Ja amagulisa Tamia Ja ta. Aya mankhani zinazi. Ine guys ndisanami kwa ine ndi umango kwa Malawi muno muzomuzi uchitika. Ndimamva kupweteka Sanami. Zomwe machita anthu Malawi muno. Sanami zimandikhuza. Fo munthu iwe wa udindo wako ngati iwe tinakuponya pamene pachapo. Pochokome kuchako uko kwe. Kukalimbanda agalu. Chabwino mbona ukanaba ndalamazo basi zakwana zinakwana zomwe unatengazo. Fuka palibe chomwe apanga Malawi. Ngati wafika ku Tanzania uko kuthamangisa. Ukuthamangisa kuti ayi palibe chomwe apanga Malawi ndiye kuti uzachani kuno. Inusota ndipo nthawi Tamia Ja malengeza kuti guys ndindagalu ogulisa mashepadi awa ndinadaga iwe nthawi imeja sumakonzekeratu kuti ugula agalu bwa ndipo uli ndama zoti Tamia Ja ukanamu zoti Tamia Ja tandipasa agalu 4-5 pamepopo zikanathe koma iwe ukaba agalu zoona adipipi ndembasi kumangosekelera kumangoyang'ana ayi ife mutichitisa adipipi ife tukuchita manyazi fo aja amene achiti matsusana nawo timati mukalowa inuyo kuti manyazi aife ali apa timati mukalowa inu mulongosola zinthu maona ndi anthu aja pano akutiseka mati mutani pano ndezi uchitika chani ife nkhani yakuchikangawa imeja kunechungamo imeja ndiye yomwe ikuti wawo tikufuna tiziwe chilungamo cheni kodi zinakhala bwanji kuchikangawa kodi ndegeja inaenda bwanji kuchikangawa ndipo ma-radio mwakuyankhula anthu kuti sizingatheke ndipo speech inayake ndani amene ndimangoimvera pena pake interview yake ndimangoimvera anachita kufusafusa amwene ndege imavula zovala maumboni uchita kuoneka pamene pachapo maumboni oyera paliponse akuoneka kuti izi nkhani idi ndiyoona guys koma guys mpaka pano DPP tatilongosoleni musatichitise manyazi tikuchita manyazi ndife osati iniyo fo ife pamepopo tinakukhazika ndife kuti mulongosole zinthu ndi anthu ife omwe tikuyembekeza mu mtima mukuti tiziwe chilungamo anthu omwe anatipera anthu aja ndi mabanja ngati omwe kuchikangawa kuja ndegeja anafa ndi anthu ambiri zimezo chifukwa chake tinakuvotera niniyo kuti mulongosole zimezo koma mpaka pano kuchabwino ku parliament ndizo zikutheka iya chani fiyo lota muona uyu wabwera
makoponi achawa ndi ayamba kutheka tikuziwa kuti nthawi yachepa koma tatilongosoleni uku kuti tisachite manyazi ife anthu omwe tinakuvoterani. Anthu omwe tinakuvoterani tisachite manyazi chonda DPP. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.